je kono borokno nang bokha bisingo hamjaka haikaba chajaka tai nang bini bagui no salborokno uansogo tai nang hamjakmani borok buda no bokha bisingo hamjagui tong haikaba nin bagui daily uansogui da tong lamsogono rokno ani YT channel o hingke chwng bahaike tongkhe nang hamjakmani borok no to hamjak na hamjakya tai nin bagui to uansok na uansokya chwng aborokno bahaike saimanai ang tini norokno aborokno tuino kaitham kokthai saikena roano jodi nungbo o kaitham kokno maniwoi nini je uansokmani milikangke nungbo uansogui nasidi je nang hamjakmani borok nono hamjagui tongo hine hingke nungbono direct propose pano khaidi nung accept khaijaknai hingke norogo video no paithak jora kaham khe khnai tongdi eseng video ndigi thanglaisuano plan number 1 wngkha nung thuna swkang haikeba je profano nung hamjakmani borok no at kaisa haikeba atomsa khe muitu manu ba uansokjagui thango hingke uansogui nasidi bobono no miss haikeba muitu no khaitongo hinui point number 2 nung thupro je profano nung hamjakmani borok no barbari imango nokha hingke nung uansogui nasidi bobono no hamjagui no tongo tai no miss khaitongo hinui tai nung haino muitu khainai thuinai imang nungmani abo khaya nung at kaisa bono muitu khaya salo sapung biji ngai nung haino thupro horo imang nokha yaba hingkese nono bo belaikino miss khayo haikeba hamjagui tongo hinai nung bujioi nasidi point number 3 nung hamjakmani borok ni mung nini khugo barbari phaikangke nung uansogui nasidi nung hamjakmani borok bo nini mung no barbari no khui tongo haikeba miss khai tongo aboni bagui nungbo bini mung no khujagui tongo ang khayo norogo kaitham kokthani bisingo kisale srongmung mankhana hinui tomung no norogo video no kaham nangjak hingke like subscribe tei share khainani tapokdi hingke tinin bagui asungno norokbai next video malai phnai jotono no hambai।